Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. Он сделал тщетными деяния тех, которые не уверовали и сбивали других с пути Аллаха. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Он простил грехи и исправил положение тех, которые уверовали, совершали праведные деяния и уверовали в истину, ниспосланную Мухаммаду от их Господа. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. Это за то, что неверующие последовали за ложью, а верующие последовали за истиной от их Господа. Так Аллах приводит людям их притчи. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. Когда вы встречаетесь с неверующими на поле боя, рубите головы. Когда же вы ослабите их, то крепите оковы. А потом или милуйте, или же берите выкуп до тех пор, пока война не сложит свое бремя. Вот так. Если бы Аллах пожелал, то отомстил бы им сам. Но Он пожелал испытать одних из вас посредством других. Он никогда не сделает тщетными деяния тех, кто был убит на пути Аллаха. سيهديهم ويصلح بالهم. Он поведет их прямым путем, исправит их положение и введет их в рай, с которым Он их ознакомил. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. О вы, которые уверовали! Если вы поможете Аллаху, Он поможет вам и укрепит ваши стопы. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. Гибель тем, которые не уверовали. Он сделает тщетными их деяния. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Это потому, что они возненавидели ниспосланное Аллахом, и Он сделал тщетными их деяния. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. Неужели они не странствовали по земле и не видели, каким был конец их предшественников? Аллах уничтожил их, и неверующих ожидает подобное этому. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Это потому, что Аллах – покровитель верующих, а у неверующих нет покровителя. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Поистине Аллах введет тех, которые уверовали и совершали праведные деяния, в райские сады, в которых текут реки. А неверующие пользуются благами и едят, подобно скоту. Их обителью будет огонь. وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. Сколько же селений, которые превосходили силой твое селение, изгнавшее тебя, мы погубили. У них не было помощников. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. Разве тот, кто опирается на ясный довод от своего Господа, подобен тем, которым представилось прекрасным зло их деяний, и которые потакали своим желаниям? مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. Вот описание рая, обещанного богобоязненным. В нем текут реки из воды, которая не застаивается, реки из молока, вкус которого не изменяется, реки из вина, дарующего наслаждение пьющим, и реки из очищенного меда. В нем для них уготованы любые фрукты и прощение от их Господа. Неужели они подобны тем, кто вечно пребывает в огне, кого поят кипящей водой, разрывающей их кишки? ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. Среди них есть такие, которые слушают тебя. Когда они вышли от тебя, то сказали тем, которым было дано знание, что он сказал только что. Это те, сердца которых Аллах запечатал и которые потакают своим желаниям. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. Он увеличивает приверженность прямому пути тех, кто следует прямым путем, и дарует им богобоязненность. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها
فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. Неужели они ожидают чего-либо, кроме судного часа, который явится к ним внезапно? Ведь уже явились его приметы. Разве они смогут помянуть назидание, когда он явится к ним? فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Знай же, что нет божества, кроме Аллаха, и проси прощения за свой грех и за верующих мужчин и верующих женщин. Аллах знает о ваших передвижениях и вашей обители. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. Верующие говорят: почему не ниспослана сура о джихаде? Когда же ясная сура, в которой упоминалось сражение, была ниспослана, ты увидел, что те, чьи сердца поражены недугом, смотрят на тебя взглядом потерявших сознание перед смертью. Горе им, для них предпочтительнее طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. повиноваться и говорить слово доброе. Если же дело решено, то для них лучше быть верными Аллаху. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Может быть, если вы отвернетесь, то станете распространять нечестие на земле и разрывать родственные связи. أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Таких Аллах проклял и лишил слуха и ослепил их взоры. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Неужели они не размышляют над Кораном? Или же на их сердцах замки? إن الذين ارتدوا على أدبارهم بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. Поистине тех, которые обратились вспять после того, как им стал ясен прямой путь, шайтан обольстил и обещал им долгую жизнь. ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. Это потому, что они сказали тем, которые возненавидели ниспосланное Аллахом: мы будем повиноваться вам в некоторых делах. Аллах знает то, что они скрывают. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. Но что же будет, когда ангелы станут умерщвлять их, ударяя по их лицам и спинам? ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Это за то, что они последовали за тем, что вызвало ярость Аллаха, и возненавидели то, чем Он доволен, и поэтому Он сделал тщетными их деяния. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم Неужели те, чьи сердца поражены недугом, полагали, что Аллах не выведет наружу их злобу? ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. Если бы мы пожелали, то показали бы их тебе, и тогда ты узнавал бы их по их приметам. Но ты непременно узнаешь их по оговоркам. Аллах знает о ваших деяниях. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. Мы непременно подвергнем вас испытанию, пока не узнаем тех из вас, кто сражался и проявлял терпение, и пока не проверим ваши вести. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. Поистине те, которые не уверовали, сбивали других с пути Аллаха и откололись от посланника после того, как им стал ясен прямой путь, нисколько не навредят Аллаху, а Он сделает тщетными их деяния. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. О вы, которые уверовали, повинуйтесь Аллаху, повинуйтесь посланнику и не делайте тщетными ваши деяния. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. Поистине Аллах никогда не простит тех, которые не уверовали и сбивали других с пути Аллаха, а потом умерли неверующими. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. Не проявляйте слабости и не просите мира, ибо вы одержите верх. Аллах с вами и не умалит ваших деяний. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. Ближняя жизнь – всего лишь игра и потеха. Если вы уверуете и будете богобоязненны, Он дарует вам вашу награду и не попросит у вас вашего имущества. Если же Он попросит у вас его и проявит настойчивость, то вы поскупитесь, и Он выведет наружу вашу злобу. تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه
والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Вот вас призывают делать пожертвования на пути Аллаха, и среди вас находятся такие, которые скупятся. Кто скупится, тот скупится только во вред себе. Аллах богат, а вы бедны. И если вы отвернетесь, Он заменит вас другими людьми, и они не будут подобны вам.